Паян Раҫҫейри кино кунӗ. Пӗрремӗш киносеанс пирӗн ҫӗршывра 1896-мӗш ҫулта Питӗрте пулнӑ. Ҫапла совет кино кунне паллӑ тума пуҫланӑ. Ӑна темиҫе хутчен те тӗрлӗ куна куҫарнӑ. 2002-мӗш ҫултанпа ӑна ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче уявлама йышӑннӑ. Республикӑри киноӳнерте тӑрӑшакансем те ҫак куна анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ӗҫченӗсем кино кунӗ умӗн Шӑмӑршӑ районӗнче пулчӗҫ, хӑйсем 15 ҫул каялла кунта ӳкернӗ самантсене аса илчӗҫ. Ма кӗске-ши яш ӗмӗр, Ҫӗпӗр дивизийӗ, Ҫулҫӑ тӑкӑнать, Ывӑлсем, Нарспи, Ҫӑлтӑрсем вӑййа тухсан тата ытти илемлӗ фильмсене чӑваш халӑхӗ юратса пӑхать. 2003-мӗш ҫулта вара ун чухне чӑваш телевиденийӗнче тӑрӑшнӑ Валерий Иовлев, Зоя Яковлева режиссерсем, Сергей Мышев операторпа тата Ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗпе Вячеслав Ориновпа Николай Сидоровӑн «Пушмак пӑру мыскари» камитне ӳкерчӗҫ. Фильмӑн директорӗ Валерий Лукьянов артист ҫине тӑнипех Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑра темиҫе кунра фильм ӳкерсе пӗтереҫҫӗ. Унтанпа нумай шыв-шур юхрӗ. 15 ҫул иртсен артистсем каллех Карапай Шӑмӑршӑ ялне таврӑнчӗҫ. Раҫҫейри кино кунӗ умӗн вӗсем ял урамӗсем тӑрӑх утса ҫав асра юлнӑ тӗлӗнмелле самантсене аса илчӗҫ. Ҫав тери лайӑх йышчӗ, ҫав тери кӑмӑллӑ ӳкертӗмӗр кинине. Темле самант та пулчӗ. Ҫӗрне-кунне пӗлмесӗр ӗҫлерӗмӗр. Асӑватнӑ вот ирхине тӑваттӑ ҫитиччен тӑрса тухса каяттӑмӑрччӗ хӗвел тухнине ӳкерме. Ҫӗрӗпе ҫывӑрман пуль, каҫне ҫӗрле кӑна килеттӗмӗрччӗ. Ав ҫав сарай тӑрринче вылянни астав. Ав ҫав сарай алӑкӗнчен тухнине, иккӗмӗш хутран тухнине астӑвап. Тата ҫавӑнта пахчара темле ҫумӑрӗ ҫӑвать ун чухне тислӗк купи ҫинче ӳкертӗмӗр. Тислӗк купи лӑчӑр-лӑчӑр туса тӑрать. Ҫумӑрӗ ҫӑвать. Карапай шӑмӑршӑсем яла 15 ҫул каялла ҫӗмӗрттернӗ артистсем килнӗ тесен культура ҫуртне туллиех пухӑнчӗҫ. Кун пекки час-часах пулмасть-ҫке. Чӗрӗ артистсемпе те курнӑҫас килет. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Яковлев Чӑваш Республикин искусствисен тава тивӗҫлӗ деятельне Вячеслав Оринов режиссера, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артистне Василий Павлова, Чӑваш халӑх артисчӗсене Полина Чамжаевӑпа Александр Пӑрттана, Владимир Григорьев артиста тата ҫулла тӑван ялӗнче хӗл каҫма Америкӑри Майамине ҫӳрекен Валерий Лукьянова ҫакӑн пек кӑсӑклӑ тӗлпулӑва килме кӑмӑл тунӑшӑн чунтан тав турӗ. Малалла аса илӳ ҫӑмхи сӳтӗлме пуҫларӗ. Кашни артист кино ӳкернӗ чух хӑй асне юлнӑ самантсене, пулӑмсене аса илсе халӑха савӑнтарчӗ. Шкул урамӗпе кайсассӑн сылтӑм енчен унта хуран пичке-и вӑл, хуран-и, хайларах-ши вӑл, пӗлмест. Мӗнле ҫанта чыхрӗҫ мана. Пуҫран тӗкеҫ те тӗкеҫ, тӗкеҫ, тӗкеҫ. Куҫа уҫрӑм та ал тӑрӑх ак ҫакӑн пушӑ хуртсем хӑвараҫ. Чӑн та, 15 ҫул каялла Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче фильм калӑплакансем тӗлӗнмелле хӑпартланупа, ывӑнма пӗлмесӗр, пӗр-пӗринчен юлташла кулса та йӗплесе ӗҫленине ялта пурӑнакансем халӗ те манмаҫҫӗ. Шел, «Пушмак пӑру мыскари» фильмра тӗп роле вылянӑ талантлӑ артистка Ольга Почалкина хулара ӳснӗ пулсан та чӑн чӑваш чунлӑ, сӑпайлӑ та хӗвел пек Сергей Мышев телеоператор пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗҫ. Вӗсен ҫутӑ сӑнарӗсене аса илсе чунӗсене те ыраттарчӗҫ ӑшӑ тӗлпулӑва пухӑннисем. Килнӗ хӑнасен сӑмахӗсем хыҫҫӑн карапайсем «Пушмак пӑру мыскари» илемлӗ фильма ҫӗнӗрен пӗрремӗш хут пӑхнӑн курса чунтан хӑпартланчӗҫ. Кулӑшла самантсенче куҫҫуль тухичченех кулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Зоя Яковлева.